Maka teut apa memang adat di Aceh. Adat di Aceh. Kana pakon nyan geumé lé ureuëng Arab keunoe geupeurunoe teut apam bak ureuëng Aceh. Dasar nama apam nyan afwan dalam bahasa Arab. Makna afwan, meu'ah. Pakon geuboh nan maaf, meunyoe ureuëng inong di kota Makkah atau ureuëng agam beusalah deungon huköm adat agama di kota Makkah, geudeunda 100 apam. Man pakon teungku geudeunda ngon apam, pakon geudeunda ngon timphan mantong. Timphan mangat peugöt, barangkasoe jeuet peugöt. Apam payah bak tapeugöt, han jeuet balek apam. Meunyoe tabalek apam, meubalek donya. Nyang keujeuet apam memang diyueb bèk angoh di ateueh beumasak. Ka mudah-mudah teut apam. Trok keunoe u Aceh ka geujak boh nan apam. Padahai nan afwan, ilôn tuan hemat di kota Makkah 4 uroe 4 malam lôn tuan rhot-rhot kota Makkah. Di kota Madinah lôn tuan hana trép 3 uroe 3 malam. Seumpat geumé lôn tuan lé Abu Paya Pasi jak pajoh apam ureuëng Arab. Ha, lôn tuan kalon apam ureuëng Arab na nyan lheueh rayeuk tubai. Bèk lé peue ka hieng lé kupeugah nyan geutai beu-o tu, bah brat tapeugah nyan siat. Padahai ikhlaih tapeugah tanyoe. Apam ureuëng Arab meulheueh rayeuk tubai. Ha, awak Arab meulheueh apam jih ubé noe rayeuk mak, enoe tubai. Pajoh meukuah sibalek geutanyoe ngon u, di apam ureuëng Aceh lheueh ubit lipéh jih. Ha, apam ureuëng Arab wajéb pajoh saboh sidroe meunyoe keunong deunda. Apam di Aceh saboh nam jipajoh. Nah, beu-o ku kupeugah, hana kupeugah lé. Beujeuet tingkat-tingkat nyan nyang bèk bangai, kueh-kueh adat mi dan dayah. Nyang keujeuet ina beda adat jameun, ina adat beda, beda jinoe, jiôh that-that. Karena nanggroe tanyoe leubeh that-that geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala.